Troppo l'è? Presa Non so che più Poi se il fine settimana come ha messo? Ah Eh, non c'è mai Dov'ho trovata Però è quando l'ho dentro No, perfetto Ciao Ciao No, no Se mai Un po' credente Io la lascio No, nel senso Mi sarete visto La mia vita Si può sentire Che si è Sono andato Ah, sì, sì, sì Si, sì, sì Io le ce l'ho 5-6 mesi Non so No, no Ci sono andato Lui di ci vedono Non ci vuol No, no No, ok Dai, si può sentire Grazie.